Tips dalam menyampaikan kelebihan diri saat wawancara di Jepang. 1. Gunakan pola, kelebihan, contoh nyata, bagaimana bisa berkontribusi. 2. Hindari kesan sombong atau membandingkan diri. 3. Tunjukkan bahwa kelebihanmu bisa bermanfaat untuk tim dan perusahaan. 私の強みは、どんな仕事でもすぐに覚えることができて、他の人よりも早く終わらせる自信があるところです。前の職場でも、いつも私の方が作業が早かったので、一人で任されることが多かったです。チームでやるより、自分でやった方が効率的だと思います。Kalimat ini sama sekali tidak mencerminkan poin penting kedua. Selain itu, kamu bisa memberikan kesan bahwa kamu adalah orang yang tidak mampu bekerja secara kolaboratif. Mari kita melihat contoh yang benar. 私の強みは、新しい仕事を早く覚えて、無駄なく進められることです。前の職場では、仕事の流れをすぐに理解して、自分のやることを計画的に進めていました。また、仕事の中で必要な時は、周りの人と相談して、みんなでスムーズに進むように気をつけていました。このように、自分の仕事だけでなく、チームにも役に立てるように考えて行動しています。